Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен бюгюн Джашакъулланы Магометни къызы Марзиге къонакъгъа келгенме. Марзи кёпню кёрген, кёпню сынагъан эгечибизди, Ташкёпюр элде джашайды. Марзи, кюн ашхы болсун, энтда бир кере айтайым. Ашхылыкъ кёр, къууанч эт. Марзи, къайсы элде туугъанса, къачан, къайсы джыл туугъанса? Та джылым 33-чю джылды. Элим да Мара аягъындады. Мара аягъында. Юйдегигиз уллуму эди, Марзи? Уллу эди юйдегибиз. Ненча сабий, сен къайсынчы энг? Мен ючюнчю, огъай, экинчи сабийем мен. А ненча сабий бар эдигиз? Ёлгенлени санаргъа болам. Не, сана, нек санамайса? Эки джаш ортада кетгенди, андан сора мен туугъанма. Барыгъыз да ненча эдигиз юйде ёсген сабийле? Энди Азияда къошулгъанланы айтсам. Айт барысын да. Сегиз. Сегиз, машалла. Бусагъатда сау-эсен къайсыласыз? Бусагъатда сау-эсен юч къыз. Юч къыз, машалла, эгечле, юч эгеч. Эки эгечим. Къайда джашайла ала уа? Черкесияда. Машалла, Аллах бир-биригизден айырмасын, кёп джылланы къууанып джашагъыз. Марзи, сен 33-чю джыл туугъан эсенг, кёпню билесе, кёпню кёргенсе. Ол себепли мен сени бир кесек къыйнарыкъ болурма, джюрегинге сагъышланы, ачыуланы, ол кёрген зарауатлыкъны эсинге тюшюртюп, къыйнагъан да этерикме, бир разы бол. Алай болса да, сиз кёпню кёрген, кёпню сынагъан эгечлерибизсиз, адамларыбызсыз. Кесигизни аузугъуздан эшитирге излейбиз Къарачайны тарихин, энчи юйюрню сынамын, энчи кесинги сынамын. 33-чю джыл туугъан эсенг, къазауат башланнган сагъатда сеннге 10 джыл болгъан къыз болгъанса, эсли къызчыкъ болгъанса. Шо бир айт, къазауат башланнгынчы не этип джашай эдигиз, не эте эдигиз Мара аягъында, андан бир хапар айт. Къалай эди джашау? Къазауат башланнгынчы ол заманда къарачай миллет не фабрика болмагъан, не къайдам, ол-бу къош болгъан. Къош. Чалкъы болгъан. Мал бла джашагъансыз. Мал бла джашагъандыла. Къайдам, аналарыбыз, аталарыбыз пичен этип, пиченде аналарыбыз дырын джыйып, аталарыбыз чалкъы чалып. Болуша болур эдигиз сиз, сабийле да, ата-анагъа. Энди биз гитче эдик. Гитчеле. Гитче эдик. Уллу эгечим, ол бир кесек такъыл эди бизден, эгечим уллуду менден. Къаллай оюнла ойнай эдигиз, Марзи? Сабийле, ол заманны сабийлери къаллай оюнла ойнай эдиле? Да къаллай оюнну ойнарыкъ эдик? Бир-бирибизни сюрген стук деген, къайдам. Сюрюпмю ойнай эдигиз, стук этип? Дагъыда къаллай оюн? Олтуруп ойнагъан, джаулукъ джашыргъан деп. Джаулукъ джашыргъан. А ол къаллай оюнду, бир айтсанг а, джаулукъ джашыргъан. Джаулукъ джашыргъан оюн. Ма былай бир талай сабий тёгереклешип олтура эдик. Сора бирибиз джаулукъну былай этегинги тюбюне салып, тёгерек чаба эдинг. Ол тёгерек Джашыртын кишиге кёргюзмейин, саллыкъ джеринги. Ол тёгерек олтургъанланы бирини артына ата эдинг да кете эдинг. Ол джаулукъну. Сора? Энди аны тапхан, бир-бирин тюйгенча этип, габаса, габаса деп. Къалай? Габаса дейдиле. Габаса? Не затды габаса? Да габаса деп, алай Оюнну сёзю. Бир-бирин ургъан. Габаса дейдиле анга ол заманда. Ол джаулугъун тапхан, сюрюп бир-бирин. Сора джетсе? Бир-бирибизни тюйгенча этип. Кюлюп, ойнап. Кюлюп, ойнап, бир хорлагъан дагъыда биягъы джаулугъун джашырып. Ол оюнубуз, къайдам, неме, стук деп да бир не оюнубуз бар эди. Ол къалай эди ол, а? Ол бир-биринге бугъуп, джашырып, сюрюп излеп. Бугъунчакъ. Бугъунчакъ ойнагъан. Марзи, школгъа баргъанса не? Школгъа бармагъанма. Бир джылны баргъанма. Баргъанса? Къайда окъугъан эдинг? Бир джылны. Биринчи классха баргъан эдим. Къайда окъугъанса? Мара Аягъында. Мара Аягъында? А къалайда эди анда школ? Бусагъатда тургъан джериндеми эди? Огъай. А къалайда эди школугъуз? Бери частный бир комнатаны алып, бир адамны юйюн. Ама аны ичинде первый классны окъута эдиле. Сора харифлени билесе, э? Машалла. Къазауат башланды. Сизни тукъумдан, вот, къазауат башланды, ачы хапар, сен сабийсе, энтда иги ангыламайса ол ачылыкъны не болгъанын. Сизни юйюрден ата къарнашла, ана къарнашла, ким кетди къазауатха? Атамы бир къарнашы бар эди. Атам ёксюз къалгъанды, харип. Кесини тапхан анасындан. Экинчи анадан бир джангыз къарнашы бар эди. Ол кетди да, къайтмады да къалды къазауатха. Ах, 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 джандетли болсун. Анамы да юч къарнашы бар эди. Бири гитче къарнашы, Ильяс деп. Мында шахарда кондитерскийни директору болуп ишлей эди. Кимди тукъуму ананы? Анамы тукъуму Герюкладан. Герюкладан. Ал къарнашы къайтмай къалды. Атамы къарнашы, анамы къарнашы къайтмагъанла экиси да. Сора джашай турдугъуз да, къызылла келелле, немсала къачалла. Джашай турдукъ, джашап. Эсинге бир тюшюр. Джашай тургъанлайыкъгъа, кече тангнга дери бу машина келгенни чукъ-ыйыры джокъ. Мындан Черкесия джанындан аталарыбыз, аналарыбыз джатмагъанлай къарайла машиналагъа. Бу не сейирге келеди, бу не затха келеди, бу машинала къайдан табылдыла, къайдан чыкъдыла деп къаралла машиналагъа тангнга дери. Эртденбла танг атханлай. Энди мени атам къазауатха бармагъан эди. Гитчечик сагъатында тауда къаядан кетген эди да, инвалидди атам. Алмагъан элле къазауатха. Атамы эрлай ол немеле кирдиле да, солдатла, юч солдат. Къызыл солдатла. Хо. Энди мен аланы да иги да эсгермейме, гитче эм ол сагъатда. Ол солдатла атамы эрлай тутуп, эшик артына сюелле. Анам къычырыкъ-сыйыт этип, бери Ташкёпюрге джылайды. Хахай атам, хахай анам, сау элле атасы, анасы. Мени кетерелле, мени кёчюрелле, сиз къалай этериксиз, дейди. Ала, къарангылыкъ барды. Ала мында къалып, мен кетеме атам ючюн деп, акъылына алай келген эди анамы. Джылау болду анам. Не хапчюк алалмады, не джукъгъа къараялмады. Мени уллум эгечим. Мени тюз уллум да тюл эди, менден экини уллу эди, ёлген этген элле джашла. Эки джаш. Ол эгечим чабып кетип, хоншулада джукъла джыйгъанларын кёрдюле да, нартюх ала туралла, Зулкъарнайлары, Джашакъуланы Зулкъарнай деп бар эди. Нартюх ала туралла деп, чабып келип, чардакъдан нартюхню бери тебертип, ол эгечим бир кесек нартюх джукълай, бир эки-юч челек. Сау къаллыкъ, эсли болуп. Кёрдюнг аны ол эслилигин? Хо. Алай алды харип эгечим. Сауду энтда. 100-чю джылы барады эгечим. Ах, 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 къайда турады? Мен бир барайым анга да. Ма Черкесияда турады. Тукъуму, аты къалайды аны уа? Атабийлени Супият. Супиятха да бир кюн барырбыз. Экибиз да барырбыз да, хо дечи. Да баралсам. Аллах айтса, машинагъа олтуртуп элтирикме мени. Сора джыясыз сиз да былай бир кесек азыкъ. Ол нартюхчюкден бир юч челекни чакълы бирчикни. Эки орус къатын бар эди, квартирибизде тура элле. Ала? Ала бизни квартирде тура. А не зат ишлей элле орусла сизде? Орусла алайда шахта эди алай. А, шахтёрла болупму ишлей элле? Поварла зат болуп. Поварла зат. Эки къатын бар элле. Ол эки къатын да бир да бек болушхан элле. Хапчик джыяргъа болушхан элле, ана джылагъанын тыялмай элле. Аллай этдиле, къайдам энди, машина келди. Джюклелле бизни. Арлакъда да атамы анасы джашай эди, ёгей анасы атамы. Аланы да, бизни да бирге джюклелле да, алып келип Черкесиягъа къуйдула. Джёгетей аягъына. Хы, Джёгетей аягъына. Ким мал алгъанчыгъын алгъан эди, ким мал алмагъан эди. Алайда мал кесгенле да болдула, былай къойну саулай алып барып зат эди. Къайдам, хар ким къарыууча, билгенича. Алай-алай этдиле да, вагонлагъа джыйдыла. Вагонлагъа джыйдыла, ма вагоннга кёп адам джыйылды. Къайры баргъаныгъызны да билмейсиз. Билмейбиз. Нек баргъаныгъызны да билмейсиз. Курсовой этип келликча, былай бир ыйыкъны айны дегенча. Волгагъа къуярыкъды деп да айтдыла. Сёз алай чыгъып, къычырыкъ-сыйыт. Аллах, Аллах. Сора ол вагонда кёп адам бармы эдигиз? Хапар айт, къалай баргъаныгъызны вагонда. Вагонда уа кёп кетди да, бу эм вагонну Ол мал джюрютюучю вагонлада, вагонлада. Мал джюрютюучю вагонну бир джанында бар эдик. Энди ненча юй эди, бир беш юй а бар эди. Беш юйюр. Аллах, Аллах. Беш юй энди хапчюкле алгъан элле, беш юй. Хар ким алалгъанчыгъын джол азыкъгъа, къайдам, немеге къайтырыкъбыз, былайдан Джёгетей аягъындан къайтырыкъбыз деп, ол хапарын чыгъарып, джарлы къарачайлыла. Ышанып хар затха да, не? Ышанып, къайтырыкъбыз, къайтырыкъбыз деп, алай эте, алай эте, Азиягъа джетдик. Аллах, Аллах. Азияда къалайгъа бардыгъыз? Азияда Фрунзагъа бардыкъ биз, Фрунзенский областха. Село Чалдавар дейдиле. Чалдаваргъа тюшгенсиз, не? Болгъанма анда да. Чалдавар иги джер эди. Иги джер эди. Аман джер тюл эди. Сора къалай тюбедиле къыргъызла сизге? Къыргъызла аман адамла тюл элле. Игиле, ашхыла, эм алгъа къоркъгъанча этип, миллет къоркъутхан элле да. Къоркъута элле, къоркъутхан элле. Аллайла, быллайла, бандитле, алай-былай деп, андан сора сизни билип, къалай ишлеген, ишленнген адам бла болгъаныгъызны билип. Ишлеген адамла элле да энди, къарачайлыла. Къалайгъа джетселе, алайда ишлеп, игиликли атларын айтхан. Атларын айтдыргъан. Къайсы юйге тюшдюгюз, къалай тюшдюгюз, хапар айтчы. Да бир джашчыгъы бла бир къатынны юсюне къотардыла бизни. Къыргъызмы эди? Огъай, орус къатын. Орус? Орус эл эди, Чалдавар. Ха, орус эл, орус къыргъызы. Немсала да бармы элле? Огъай, немсала бар элле. Бар элле, бизни элде да бар эди. Чалдаварда орусла элле кёбюсю. Уллу эл эди да Чалдаварда. Уллу, уллу, уллу болгъанма. Уллу эл эди. Чалдаварда турдукъ, кёрген къыйынлыгъыбыз болмады, илешдик. Ачлыкъ сынамагъан болур сизни юйюр. Огъай, ачлыкъ сынамагъан. Мамагъыз къайда, атагъыз ишледими, анагъыз ишледими, къалай эди чот? Анабыз да, атабыз да чыртдан да бел тешип оруннга да кирмей элле. Ишлеп, анамы къолу иги эди. Джаулукъла эте эди. Пух джаулукъла, къайдам, тюз чачакълы джюн джаулукъла. Оджукъ кёрмей тургъан адамла алай элле. Алада керти да ма, къол иш бла усталыкълары нек джокъ эди аланы, не? Ну, кашма этерге, кийизни этерге да ала да уста элле, кийизле эте элле. Ну, былай эшерге усталыкълары джокъ эди къыргъызланы. Джокъ эди, огъай, джокъ эди, джокъ эди. Халал адамла, былай, къалай айтайым, адам сюйген адамла элле. Аман адамла тюерге болмай эди. Ол борсакъланы этселе, кел, кел деп чакъырып, сора ол борсакъ, неме, самовардан да чайчыкъ къуя, сыйланмасанг, кёллери къалып, алай эте элле. Адам бир къыргъызлы бла шагъырей болады да, аны ол къыргъызлы малчы эди. Атамы алып, биргесине мал кютедиле атам да, ол да. Къралны малын. Сора къыргъызлы бизге къонакъгъа келеди. Къыдырали эди аты. Мухамматны юйюне бардым. Балдаш демекди, анамы аты Балдаш эди. Балдаш къакъ деп бир дебе къылды. Андан жее бердим. Ортасын чункъур этип, майны къуюп, меннге жейдирди, дей эди. Как этген эди анам. Къыргъызча билеме, юйреннгенме. Жакъшы аукъат, жакъшы аукъат деп. Энди аз-маз сёлешейик. Къыргъыз жырдан хоть бир жырчыкъ, хоть бир куплет айтсанг а, къыргъыз тилде. Эсинге бир тюшюр. Ма былай бир сейир сеннге соруу бере турама, эсинге тюшюр, тюшюр, жаным. Къыргъызча бир тёрт тизгинчик. Къайдан, къайдан тюшюралайым бусагъатда эсиме? Кёрчю. Так, деп. Ай, тёрт Жокъ болгъанла. Тёрт къарнашынг, сени тёрт къарнашынг болуп. Акъылым чачылгъанды андан бери. А къалай жокъ болгъанла анда? Да, огъай, ёлюп къалдыла мында. А, мындамы дейсе, жандетли болсунла, не этериксе. Экиси мында туугъан эди. Экиси андан келген элле. Ол тёрт къарнашым да бир-бир ызларындан ёлдюле да, акъылыбызны чачып къойдула. Да, не этериксе, Аллах кючю, жандетли болсунла. Энди Къыргъызияда сен анда не ишлей эдинг сен, а? Школгъа бармадынг. Былайдан кетдинг, 10 жыл болгъан къызчыкъ. 10 жыл болгъан, 12 жыл болду мен анда. Не ишлединг? 2 жылдан 12 жыл болады да. Анам чюгюндюр гектар алады. Ишлерге. Сора бир жашчыкъ тууады ол сагъатда. Ол сабийден ишге баралмайды да, мен жюрюйме ишге. Мен былай немечикем. Тиричик. Тиричикем, ишлерге да бек сюеме. Ма ол чюгюндюр гектарны ишледим ол жыл. Аллах, Аллах, Аллах. 12 жыл болгъан жылымда. Аллах, Аллах. Не этерик эдинг, ач болсанг, керекди да ишлерге. Ну, миллет а къалай жашай эди? Къарачайлы анда бир-бирин сыйлаймы элле, той этеми элле? Бирдей жашай элле къарачайлыла. Бир айтчы, жууукъ жетмеселе да, бир-бирине къонакъгъа барып, къалай эди, айтчы. Айхай, айхай, айхай. Айтчы, къалай, нек бара элле, къачан бара элле? Бир-бирине аз жууукъ жетген да, бу сагъатда эгеч-къарнаш да жашамай эди алай. Алай жашай элле, алай ариу жашай элле. Къарачайлыла баргъан жерлерин къала этип къоя элле. Машалла. Жигит миллетди да къарачай. Жигитди, жигит. Шо ма бир айт, анда, Къыргъызияда, эсинге бир тюшюр. Тойла эте эдигиз да. Биринчи кере тойгъа къалай баргъанса, къалай тепсегенсе, ким бла тепсегенсе? Биринчи кере тойда ким бла тепсегеним, къайдан билейим? Билмейсе. Къобуз согъа эдим. Сен къобузчумуса? Бек ариу согъа эдим къобуз. А бусагъатда согъаллыкъмыса? А согъама, ёлгенле къоймайла. Аха. Къарнашларым ёлгенле, къолума да алмагъанма, къобузум да турады. Аллах, Аллах. Къобузчуса, сора мен къобузчуланы излеп айланама, сен а къатымда тургъанлай. Бир да къобузну бек ариу согъа эдим. Машалла. Келип, узакъдан келип да элте элле мени сокъдурургъа. Сабий заманынгдан бери согъаса? Сабий сагъатымдан бери согъама. Машалла. Эгечиме бир 12 тиекчиги болгъан бир гитче къобузчукъну алып келеди да анам. Ананг, эгечингеми алып келген эди? Эгечим алып келеди. Эгечим менден уллуду да. Сора эгечим аны къолуна алыргъа унамайды. Хо-хо. Тийреде абысынлары, затлары битеу жыйылып, уллу той этдиле юйде. Ол къобузчукъну согъуп бир абысыны, къобузчу эди. Занг, занг, занг деп былай тепсегенлери кёзюмде турады энтда да ол къатынланы. Сора бир къатын алай жырлады: «Сюйгенле къайда, биз къайда, сюйгенледен бизге не пайда?» — деп. Къазауатха кетген элле да эрлери. Жарлыла. Да. Алай айтып жырлап, ол жырны да унутмайма энтда да. Тойну уллу этдиле ол къобузчукъну юсюнден. Машалла. Да. Алай жарыкъ юй эди юйюбюз. Анам да жарыкъ адам эди, атам да аллай адам эди. Былай келгеннге, кетгеннге къаш-баш тюйген адамла тюл элле. Эшик аллына адам келсе, аны юйге чакъырмай иерик тюл эди атам. Бурун заманда, ма бусагъатда кесинг айта тураса, адам сюйген адамла болгъанла, бир-бирине къонакъгъа баргъанла, бир-бирин сыйлагъанла, олтуруп чай ичип, ушакъ этип кетгенле. Къайдам, болушлукъ керек эсе, бирге, къалай айтайым, огородгъа бачханы бирге чага этерле, неда нартюхюн сындырырла биргелей. Бусагъатда Къарачайда, ма элде жашайса, Ташкёпюрде, ну, не элде да, аллай адетле къалып баралла. Сен не дейсе анга? Да не дейме энди, адамланы аманлыкъларыды. А нек болгъанла адамла алай, къалай деп тураса сен? Да, къалай айтайым? Не ючюндюле алай? Хар ким кесин сюйюп этеди, хар ким онглугъа санап этеди. Огъесе хали билмейм этелле, билмейм. Ма ол бир да сейирди да. Орамда тюбеселе, тюбедиле, сёлешдиле, кетдиле. Анда алай тюл эди, Азияда. Олтуруп, ушакъ этип, хар кимни арбазында бири-бирине сыйлап, шуур, иги шуур этген, бири-бирин чакъырып, аллай компанияла элле анда. Тоба, тоба. Иги адамла элле, къарачайлыла. Машалла. Да энтда игилебиз, но не эсе да былай бир керексиз байлыкъгъа алданнганбыз да, барыбыз да. Кесинг айтханлай, онглугъа санап, хар бири кесин хоншудан мен нек, хо, дегенча, сюреусюзмю этип, билмейме. Заман жокъду деп къарасанг а, заман бар башха затлагъа. Хоншунга, жууугъунга эс бёлюу къалып барады. Жутланып этелле дуниягъа. Дуния жутлукъ, ма тюз айтаса. Жутланып этелле. Адамны юсюнде халилеринден эм бек халини къайсыны жаратмайса, Марзи? Эм бек халини уа къалай жаратырыкъса? Къайсыды эм аман хали сени кёзюнгде? Ма былай, мен сени бюгюн таныдым. Энди келебиз, сен андан, мен мындан. Сёлеширге керекди да, не эте тураса деп. Да. Аллай адет жокъду бусагъатда. Хар ким кесин ким эсе бир этгенча этип, кесин уллугъа санагъанча этип. Салам да бермейле, тюз айтаса. Алай киши, неме этеме мен анга, сейирсинеме. Чабышыу жашау. Да. Алай сейирсинеме. Ол заманда алай болмагъан жашау. Къарачайны къонакъ алыу адетинде бурунда, вот къонакъ келсе, къалай алыргъа керекди къонакъгъа, къалай сый бергенле, бир ангылатчы жаш къауумгъа, бизлеге. Да къалай сый берирге керекди? Ма юйюнге къонакъ келеди. Биринчи. Ол къалай келирге керекди? Къуру къол бла келмейди да, биринчи келсе. Огъай. Аны хапар айтып, бир зат алып келеди. Но 1 кило конфет алса да, къолунда бир зат болуп, алай киреди юйге, не? Алай кирме. Сора кирсе, сен не этесе? Алай кирмегенни былай сюймей эди адам. Сора кирсе ол къонакъгъа, къалай, къонакъбай сый къалай береди къонагъына? Да къонакъбай а сый игиди да береди. Къалай? Олтуртады, ашатады, ичиреди, сыйлайды. Хо, ненча кюн турса да сормайды, къачан кетериксе, не деп. Эм иги ашарыгъын ашатады. Мен эсимдеди, анам къонакъ келсе къалай эте эди. Эм иги ашалагъа, эки орундугъубуз бар эди. Юч сабий бла анам, орундукъ жетмесе да, биз жерде жата эдик, къонакъ орундукъда жата эди. Сый алай сыйлай эдик. Ол бош затчыкъла кёрюннгенликге, Къарачайны ашхы адетлерини бири болгъанды. Алай. Алай, алай эди адет. Бир-бир аягъыбыздан жатып, бир-бирибиз бла жатып, да, да, бир-бирибизни къучакълап, атаман былай кёп кёгюзте эди анам. Былагъа бир къара, къойчукълача, къозучукълача деп. Бир-бирибизни боюнларыбыздан къучакълашып. Бусагъатда къучакълагъан адет да къалгъанды. Узакъдан баш къакъсала къакъдыла, къакъмасала да кёрмегенча этип кетдиле. Ма мен кёп сынагъанма. Ана болгъан жерде, анала болгъан жерде, сабий туугъан жерде ишлегенме да, кесим болушхан тиширыула. Къайдам, къолларына элтип сабийлерин берген тиширыула. Танымагъанча этип озуп кете элле. Салам бермей, ма бусагъатда бир къауумлары. Сейирсинеме, нек да алай. Баш къагъып кетсе да киеди да ол, ну, ма алай къалай эсе бюсюреусюзмю этелле. Не да мен къарт болуп, бир шубет болуп, танымаймы кетелле, билмейме. Огъай, огъай. Алай тюлдю. Или ма бу джашауну аманлыгъы, хар адамны башы сагъышдан толу болуп, кертиси да кёрмей, мен да ма бир... Джашау амандымы дейсе ма бусагъатда? Билмейме, ну, кёп къайгъысы барды да ма бусагъатда. Байынайым деп, аны осу бар, муну бусу джокъ, мени бум джокъду деп чабышыу. Кими юй ишлерге керекди аныча, андан долу, кими мешина алыргъа керекди хоншусундан иги, кими къызын эрге берирге керекди, къалын иш берне джыяргъа керекди, кими къатын алыргъа керекди. Алай бош, къыйын заман болгъанды. Алмайла заманда. Не дейсе, ма къызларыбыз заманда эрге бармайла, джашларыбыз къатын алмайла. 40 джылда да, 50 джылда да джашчыкъла айланып туралла. Аллай кёргенмисе сен, билемисе? Аман этелле алай этгенлерин, неге этмейле? А вот потому что дуния малгъа алданып, аны осу барды, муну бусу барды деп. Кел энди, ма тойланы юсюнден бир айт. Мен анга джеталмайма. Сёз ючюн. Аны осу да бар, бусу да бар. Мени джокъ дейле. Къызын эрге бералмайды. Хапчыкъ харекет керек болады. Тюз айтаса. Джашына къатын алалмайды. Ачха керек болады. Аш-суу алыргъа. Къайдам, бусагъатда къыйын этгенле, ресторанла деп. Ма аны, ой, къалай кесинг айтдынг. Керекмиди ма ол ресторан, арбазда этген игимиди тоюн, огъесе ресторанда омакъ-омакъ кийинип, алайда омакъ тепсиледе олтургъан иги? Алайда юйлерин къатышдыртмай. Алайда бир затла этип, келип юйлеринде джатып джукълап. Ол иги тюлдю. Анда джукълап къалсала иги эди, ресторанда да. Ол иги тюлдю. Мен аны джаратмайма. Машалла. Тойла аздан аз, элде сабийле, къартла барып олтуруп къарамайын тойгъа да, къууанмайын, алгъышла айтмайын, хоншу-тийре, балачыкъла, хоншула тепсемейин, ойнамайын. Энди ресторанлада да бара болурла, ну, аз адам, сан бири дегенча да, алайды джашау. Не этериксе? Алайды, алайды, алайды. Рестораннга бютеу тизилип къалгъанла бусагъатда. Къайда этди тоюн десенг, ресторанда. Мода. Мода этгенле да. Мода. Марзи, къайда юйленнгенсе кесинг а? Анда, Азияда. Азияда? Азияда. Чалдаварда? Кимлагъа баргъан эдинг? Аджилагъа. Аджилагъа. Баш иенг не ишлей эди? Баш ием совхозну биринчи кузнец. Кузнец? Темирчи болуп ишлегенди. Темирчи эди. Машалла, уста темирчи. Мени къарт адам да, атам да, Текеланы Шамил, Красная Речкада, Къыргъызстанда уста темирчи болуп тургъанды. Машалла, ма аны бла да бир-бирибиз бла джалгъандыкъ дегенча. 2 джыл болду кетгенди ол дуниягъа. 2 джылмы болады? Джандетли болсун, машалла, эй Аллах, къалай этейик. Ансы бек уста темирчи. Аджиледен. Адам эталмагъанын этип, берип къоя эди. Ненча сабий ёсдюргенсиз? Юч. Къызла, джашла? Эки джашла, бир къыз. Ма бу къызым. Бу къыз, муну аты Фатима, бухгалтер болуп ишлейди уголь управленияда, таныйма, бек аламат, тиширыу, ариу халиси болгъан. Джашларынг а не ишлейди? Джашларым инструментальный заводда мастер эди уллу джаш. Окъургъа алмадыкъ. Окъургъа барыргъа тебреп тургъанлайына. Анда бир орун ачылгъанды, инструментальный заводну деп, директор, заводну директору Шунгарланы Володя эди. Таный эсенг, Володя. Таныйма, таныйма Володяны. Володя бир да бек сюе эди бизни джашчыкъны. Былай джетген джерин тындыргъан бир да иги сабий эди. Валера деп аты да. Джашчыкъны арый эме мен, немеге, бизге вызов келгенди, деди да. Ол окъууундан да тыйды, окъууда да опоздать этип къалдыкъ. Аны бла джаш къалып кетди. Экинчи джаш да немеге барама деди да. Неди аты? Художникге. Ол да анга баралмады. Ачха керек болду бизге. Ачха табалмадыкъ. Джашланы школгъа салгъан. Муну уа Къурман анамы къарнашындан туугъан эди. Керикланы Къурманны таныйма. Огъай. Комбинатда бухгалтер болмуш. Огъай, огъай. Къурманнга айтама: «Фатиманы тышына аллыкъ тюлме. Къурманкъали этеме», — дейме да. Уллу неме эди, бухгалтер. Ол немеге, комбинатха. Сора бери меннге бер да къой. Игичик окъугъан ушайды, дейди. Иги окъугъан эди бу къыз. Алайда повышениягъа бара, главный бухгалтер болду ол да. Машалла. Энди андан бери алайда ишлеп турады. Хоншуларынг иги адамламыла? Хоншуларым ёлдю, харип, ансы бир да иги адам эди. Джандетли болсун. Айшандырланы Борис деп. Къатыны да иги адам эди, кеси да иги адам эди. Ёлдюле, харип. Алайда ушакъ этер адамынг бармыды хоншулада? Даныкъ келинчиги. Бир джангыз джашы бар эди. Эки къызы бла. Ала юйдегиленнгенле. Бир иги келинчик да келген. Сагъатда адамладан андан иги тиширыучукъ кёрмегенме. Кимди ол? Энди ол Джангелден болду дейме кеси. Аны ким, аны тюз этип айта биллик тюлме. Кимлагъа келген? Бир да иги тиширыуду. Айшандырлагъа келген. Айшандырлагъа. Насыплы юйдеги болсунла. Сен да, Марзи, юйдегингден къууан, туудукъларынгдан къууан, бек аламат юйдеги ёсдюргенсе. Къалай айтайым, таза джюрекли, кеслерини къыйынлары бла джашагъан, туудугъунгу да бек сюеме, алайда хоншу болуп ишлейди. Сый бере биледи адамлагъа. Ышармай, ышарып сёлешеди, ышарып салам береди. Къаш-баш тюймеген аллай туудугъунг барды. Машалла, бек сюеме. Аллах разы болсун джанынга. Кесинги игилигингден сен да. Огъай, керти да игиди. Шо бир айт, энди ма къарачай миллетинге юлгюге келтирип, не айтыргъа боллукъса джаш къауумлагъа, джашланы кеслери къалай джюрютелле джашларыбыз, аны юсюнден да бир-эки сёз айт. Къызларыбызны несин сюесе, несин джаратмайса, аны да айт. Джашларыбызны да несин джаратаса, нелерин джаратмайса, эки къауумгъа да не зат теджейсе, аны бир айт. Джашланы джаратама нелерин да. Къызланы алай иги джаратмайма. Нек? Ну, былай, къалай эсе да, алгъын къызлача кеслерин тыйгъан, кеслерин къысдыргъан. Байтап къызчыкъла тюлле. Озгъан къызчыкъла кёпдюле. Озгъан. Модничиклелле ала, модничикле. А джашла уа, ишлемей айланнган джашлагъа уа не дейсе? Ишлемеген джашла уа, ол ишлерге керекди, аман иги болса да. Да. Ишни сайларгъа джарамайды. Иш джокъду деп тургъанла да барла да. Иш барды. Барды да иш. Барды. А къалай, айтчы, къайда табаргъа боллукъду иш? Иш ама былай чыкъгъанлайыма мен табарыкъма, сёз ючюн. Тюз айтаса. Ма бусагъатда чалкъыны заманыды. Чыкъ да, пичен чал да. Сат. Керек тюл эсе, сат. Тюз айтаса. Керек эсе, малынга ашат. Джаз болса, бачхаларын эринип, гардош салмайла, сюрмейле, ишлемейле. Ол иги тюлдю. Айтдынг, мен айтырыкъмы, айтдынг кесинг. Ишлерге керекди. Бачхалары ханс басып, кёбюсюню. Ма бусагъатда 100 адамдан бир 20 адамны бачхасы тапды. Къаралгъан, сюрюлген, ёсдюрген, къуру 20 юйюрню, къалгъаны ма алай къарап туралла, джукъ этмейин. Энди мени гитче джаш арбазымда турады. Былай туруп турмайды, Сюзгечде квартирлери бар. Но мекям анга къаллыкъды дегенча алай турады. Ата ёлгенди, энди менме къуру джашагъан. Энди ол джаш да мени бла турады. Алай болгъанлыкъгъа, былай кёллениб, юйдегиси да келиб, энди ма аллымда 16 сотых джерчигим барды. Ол джерчикге мен атаны алай кёб урмагъанма. Кесинг ишлеб тургъанса. Кесим бир да кючлю ишлеген адамма. Ата ишин эте эди. Бара эди, ол гюрбеджи ишин ишлей эди, келе эди. Обедин хазыр этиб, шикарный чорпангдан ичерге келебиз деб, биргесине да адамла келиб, борщ этиб, хар эртден сайын кастрюльла бир борщ эте эдим. Ол борщну ол биргесине адамла алыб келселе, былай сюйюб ичген эте эдиле, ашагъан эте эдиле. Энди ма бусагъатда аллай адет джокъду. Тюз айтаса. Адам кир десе да, бир-бирине къашларын, башларын ачмайды. Къашынгы, башынгы ачыб, адамны аллына тузларынгы салыргъа керекди. Адет. Мени акъылым бла. Адет алайды. Къашынгы, башынгы тюйме. Адамгъа эрши кёрюнме. Ашарыгъынгы сал, тузунг бар эсе, гырджынынг бар эсе. Адамны ариу ашыр. Мен алай сюеме. Да. Бир стакан чай болса да, ачыкъ кёлден салсанг, ол да игиди да, былай шара, ачыкъ кёлден. Чайчыкъ ичейик деб олтуруб, бирге чай ичгенни да магъанасы бар. Тюз айтаса. Бу джашау алайды. Бюгюн барбыз, тамбла джокъбуз. Бюгюн бал болуб джашаргъа керекбиз. Къайдам? Къырылды, къырылды, къырылды. Къарачай миллетни арты болуб барады. Къаллай бир къазауатда къырылды. Къазауатха дери раскулачивание этиб, тилден, башдан ненча миллет къырылгъанды. Аны тышында бусагъатда къазауат да керек тюлдю, кюн сайын дегенча джаш къауумла бу темир атларына къонуб, учуб ары бла бери бара, наркотикле иче, аракъы иче, къызыу джюрюте, ненча джылау салалла юйдегилерине. Кеслери бла да къалгъа эди. Хатасы болмагъан биреулени джанларын да алалла. Джолда келгенни, мешина бла таб келе тургъаннга барыб кесин уруб, шап деб, талай адам бирге ёлгенле да барла. Этмейле, адамны айтханын этмейле. Кеслерини акъылларын джаратхан этелле. Сабийлей, джашлай. Бизни заманыбызда уллу адам айтса, анга тынгылагъан эте элле. Уяла да биле эдик да. Бусагъатда уялгъан да этмейле, кюлюб къоялла, джукъ айтсанг. Ой, ой, къайры. А некди ол алай, вот неденди ол, ол воспитаниемиди, не ючюндю, хауамы тюрленнгенди, не болгъанды, бу джаш къауум нек тынгыламайла ата-анагъа? Или ата-ана кереклиси дараджада юретмеймиле, неда заманлары болмай ата бла ананы сабийлерин юретирге, неда керексиз байлыкъны замансыз къолларына тутдуруб, ала да тута билмейин, багъалата билмейин. Неденди бу, ма, терслик неден болады, хар зат? Сабийлерин алай арыкъдырыб, кеслери айланыб, сабийле да къалай сюйселе алай этиб, аллайла да кёбдюле. Да, айланалла, капек шай табайыкъ деб, къайдам, ары баргъан, бери келген сабийлерин атыб, ну, керексиз байлыкъгъа. Мени сартын, сабийинге окъутуб билим алдырдынгмы? Кесича, ма, барыбыз да юйлендирсек, кесине кёре. Бара баргъанда ала да юй ишлерле, къайдам, мен да квартирде да джашагъанма. Джукъ болмаз. Энди барды юйюм, ала да ма алай. Тууар-туумаз, былай дуниягъа джаратылыр-джаратмаз, хар бирини да юйю, мешинасы болуб барыргъа мадар джокъду да. Джокъду. Кимни къарыуу барды алыргъа мешина, юй ишлерге, а бир къауумну къарыуу джокъду. Так не этерге керекди? Юйленмей къалыргъамы керекди? Къарамазгъа керекли къызла да, юйю бармыды деб. А къараргъа керекди, ишленнген джашмыды, ишлеген джашмыды, эринмей ишлерикмиди, юй тутарыкъмыды? Бирге болсакъ, бирге да юй ишлербиз, кесибиз сюйгенча деб. Аллайла болургъа керек элле танышла, аллай къызла, джашла. Аллай къыз джокъду бусагъатда. Амалсыз омакъ машина, амалсыз ресторан, амалсыз этаж юйле, ма аллай къыз керекди джашла. А сора бармай тургъанмы керекли эрге ала да, хар бирине аллай джаш къайдан табылсын? Табаргъа керекди. Табаргъа керекди. Да.